Madöt. Aye luel Padöt an cï daai apiɛth. Madiŋ Manyɔk. Aye luel an tɔ̈u wek. Madiŋ ya luel. Yïn jiɛm wok. Aye luel an tɔ̈u wek. Kaman we ca kek muɔ̈th. Wɔ wäär cïn wɔ ke lɔ liau wɔ nyic duɔrit. But kɔc kaman cï bɛ̈n manë, akuc rin ɛn bï rin cä ba kek lueel. Ɛn ke Nyɔŋ Can, Nyɔk Aɣɔc Pen. Kë luɛɛl kë, kuc acie kɔ̈u miɛt ciëën. Yen wɔk duɔl atɔ̈ maath ë wɛ̈ɛ̈r cï kaman lueel. Kaman ë bɛ̈ny ɣɔk aye bɛ dhiac ke nyuuth. Bɛ̈ny ɣɔk ë rɔt mär. Anyaŋ acïn kë bï ruaan tɔ̈. So yen, ë wɛ̈ɛ̈r acï tɔ̈. Cïn woŋ bï döŋ wun koc. Ba jam woŋ alɔ naŋ nɔ̈k. Bï nɔ̈k bï tiŋda jäl pen ke woi ku. So yïn bɛ̈ny, jäl wɛ̈ɛ̈r jäl tääu. Yen kë jam wun ë kaman. Yen ë cï raan kɔn miɛt ë jam. Raan kɔn cï ŋɛn ë jam. Yen acïn kërɛɛc tɔ̈ wään cï la nyaŋ apen ɔ̈k. Wɔk ë piɛc yök. Yïn ë kɔn, alëu ba kuc aluel anyaŋ yen ke luel de yen can wɔk ë piɛc yök ke cök. Wek ë kat ŋiɛn yadë. Wek ca jam wek kɔ̈k. Yen acïn wun dɔ̈ŋ. Ɛn ë cï jam wäär ku luɛl, raan jam lueel anyaŋ apen ɔ̈k, ɔ̈k acï röt piny. Acie bɛ aŋö ka kɛɛp. Kë tɔ̈ Marial nɔm ënë, ku cie cï thiai adë, ka dhiɛc ke bï ɣɔ̈k kɔ̈k. Yan yen man ë miɛt. Ë ke cɔk wään man ke këde jiël ya. Aca lɔ ɣɔn dɔ̈ŋ tënë lë, ka bï. Raan la jam lueel anyaŋ apen ɔ̈k, acïn woŋ pɛ̈n ë lät woŋ kën ɣɔɔc, na ca ɣɔɔc ka bï lɔ. Yen kë ba looi kë. Lɔ̈ŋ ɣɔ̈k nhial. Ë yï cïn ŋɛn, alɔŋ ë cïn ŋɛn liec alë. Acie ɛn lëu ba baai kɛ̈k. Alɔŋ ë cïn ŋɛn liec kën cï bɛ̈n adït ka luel yïn aŋuääth wën kuɔc. Cïn akɔɔr bï thök ëbɛ̈n bï ŋɛ, bï nɔm tul awɛl piny kën kakë. Yen ye ber ber, yen aba tääu ke wun. Na yär atɔ̈ wun ë tïŋ wäär, ke dɛ kën ë ŋic guɔ̈p. Ke na yär liac. Na lak a gam mal ku lak lɔ, yen ke ber ber kënë. Adil nɔm, bï paan thɛɛr ke lei, abï jäl lueel, tëde cïn la luɔi, ber ber ajɔl la tääu ke da wɛ̈ɛ̈t, bï mɛn ke wëu. Ënë ka wek wun kaman wek ca bɛ mɔ̈ɔ̈th, cï raan liu wek, ɛn ke rin cï lueel an, ke paan thɛɛr ke lɛn jil. Wek ca ke leec wun ke tëde kënë. Ɛn ë guɔ̈p yom miɛt kööl wäär, kööl dɛn ɣɔn ë thɛɛr kɔc. Wek aluel ayïn paan thɛɛr tën ada. Yïn paan thɛɛr tën ada. Yïn paan thɛɛr tën ada. Ku luel aɣok ku kɔc aya. Lar ku luel yen ke tëde kënë. Na bä wun Awulian, ke bï ku ciɛl ka ke ku luel, ɛn cï kënë bɛ̈i ku luel aɣok. Ɛn anɔŋ many kuɔl. Because na yïn ë tɛ̈ɛ̈r ke yïn lazim ba dhil naŋ raan tɛ̈ɛ̈r. Luel ɛn cï 110 ku 110. Go luel aɣok ka kɔn acuk piŋ. Ku alöŋ ke an cï naŋ wan mak ke kënë. Maŋ tök kënë, kun cïn a thiic ya wa kɔɔr kënë bï tääu. Wa kɔɔr weŋ naar bï jɔk. Wa kɔɔr weŋ bï jɔk, wa löŋ we töŋ cï we agam. Gut ma rɛ̈ɛ̈r ɛn, ɛn cïn adiɛɛr ke gɛ̈ɛ̈r. Kë tɔ̈ në ɣɔ̈k ke nhiäk ke yiic. Woŋ cï Anyaŋ Gäräŋ lueel ɛn ke tëde. Ku aca lueel ëkööl wäär, wun kaman, ca lueel Anyaŋ acïn kë pëën, ë cɔl kën kɔn röt nyic në thiikic. Acïn wun pëën rɔt ë thiikic. Na pïn kë yen, ke wɔ ye kɔc tɔ̈ wuur cï man, ku yuk kɔc baai, ku ke kɔc ka cam ke. Ku ŋö yïdï? Bï wɔ ɣɔc ke, ke wɔ cï tuny pïlic. Cïn kërë mɛn kuc kuɔc looi tuny. Kë cu la looi ke, ke wɔ ye kɔc. Dan ë kɔc ë nyiëë nyaŋ tɔ̈ yen. Wɔ ca lip ke rou, acuk la yen ë dït. Lip ke rou dolar. Tɔ̈ ke bɛ̈ɛ̈r. Ke bɛ̈ɛ̈r, bɛ̈ɛ̈r. Tɔ̈ leny kɛm, kɛm yï yar kën ke. Yar ca yɛn wun nya. Yen. Atɔ̈ tënë. Yar piny. Ai. Man, we bï jäl bɛ̈ɛ̈r të cuk la luɔi yen ka. Wa ja thiëk ta. Ee yen, yen kë de kën yïn bäny Pathɛɛr, ku yïn bäny Anyaŋ. Yen kë tënë jam kën. Ku loiku, ee kë bï rɔt cɔk piny, ku kë bï raan loiku. Ku nyin ë mandɛn acïn dhïŋ cɔlku. Acï kɔc jäl anyuc nhiaar, ŋɛk acï rɛɛc, ku ŋɛk acï gam. Ke yen të yen ŋɛk luŋde jäl bɛ cɔɔl, ku lueel yen këdiɛ̈n ajuak, wala këdiɛ̈n alooi ëlë. Ku mandɛn na den dun ca lueel, yen ka kɔɔr buku tim thok. Kënë cï wo bɛ̈i yen jam, ee yen wään yen wuɔ̈r yic rou, cï man wën cïn Manyɔk lueel. Wään cï wo lɔc, të wo cï lɔc, wo ka cuk lɔc, ku acuk lɔc ke, ku juk lueel na dek yen wën kënë nya, abuku bɛ̈i yök. Wën cuk bɛ̈n Manyaŋ ku kën ku yök, ke kën kënë yen ka yen wo ja yen jam, ku anɔŋ kënë yuku meer kɔ̈u. Wɛŋ ama, ameer. Yen ka yuku lueel na dek yen, aye wɛŋ ë kamaan, ka be kamaan abë ke dhil yen wo. Akënë yen ke cï wo ca tɔ nïïm piny, ke wo cï wään meth nya ke cuk loc. Bï cie wɛŋdun, ke ŋɛk ë dhuëëŋ këde. Alipkun cak yök ke rou dollar, ke adï nɔm wën kënë nya, ke ka kɔ̈ɔ̈c acïn kë ben ba luel thïn. Akɔ̈ɔ̈c, yïn Anyaŋ, dan ayäär yï lueel, yen abuk gam. Yan loc acuk yök wään kë ɣɔɔric, wa yï lueel na dek yen atɔ̈ dhiën, ai määr ka cien määr, ke yen acuk reec abuk tääu adetic. Wɔ kerou, wa yen milion ke kerou, alip ke kerou dollar, ku ja dan ayäär, abuk ke mar adet. Wɛ̈t acïn kë bɛ lueel thïn. Kënë kaar ba jäl dhiɛl, ë dan ajök, ë ɣɔ̈k awën yic kethic. Na jöŋ wään tɔ̈ dhiën tï. Na jöŋ wään tɔ̈ dhiën tï. Yen acuk mar agu lɔ̈ɔ̈c, cuk tääu ɣɔ̈k agu lɔ̈ɔ̈c. Ɣɔ̈k col dït yic. Ɣɔ̈k col dït yic. Yen ke thiin ë kaar bï bɛn cɔl wek. Yan bï agu lɔ̈ɔ̈c bï naŋ dhïnde. Ku wään ë dït, ë nɔŋ thiëëde. Awɛ̈t acï kɔ̈ɔ̈c. Yen näär anɔŋ këden ë kɔɔr bï lueel wën kɔɔr bï wër jɔt. Ba yen näär ba päl purtha, bï wɛ̈t thiinde bï lueel. Ee yen apiɛth, acïn kë dït ba lueel, käŋ ëbɛ̈n aa thök. Kë tueŋ ba lueel ë Nhialic yen aba dhuɔl lɛc. Min kööl wäär le wo baŋ guɔl yäär ku duk la bɛ̈n tënë. Gua kɔc wään cath bɛ̈n wacë cï lɔ woi la bɛ̈n wo piɔl gup. So, ee kë tueŋ ba Nhialic dhuɔl lɛc. Wek kɔckuɔ, kë wën ë we nɔŋ kaman cï duɔk gäk të wën, acie naan ya gäk, ee nyin ye tääu tëde thiëëk. Ye thiëŋ wën teer, aka cïn ke bɛ lek tɛ̈ɛ̈u ciëën, ku bï ya la mïït alɔ bï ya kamaan ke bɛ la jam riɛl, ke cït ke be ke gueen. Kënë we tïŋ cï ke nɔŋ ke rɛɛc cï rɔt lueel, ku kënë cï rɔt duɔk wuɔ̈ɔ̈c ë kööl wään. So, kënë en ke tɔ̈. Baŋ mäl acïn kë dït, acïn man cï liu. Which mean, ee ke cɔl na ye yom tiande, ee ke first term examination kë cï lɔ. So, akënë en ke tɔ̈ ba jal a tïŋ, ye ca gat wudï, wel ca gat wudï, abï jal a riɔu cï man cie lueel. Kënë en ke tɔ̈. Kë ba dhikëru tën week, cï uncle Deŋ dït lueel, dhaman ë kölan ba lueel. Cïn kë dït ba lueel, ke wo ë naar, ke wo biɛr, wo tɔ̈ wo ë neutral body. Këda, abu lueel kööl amar. Yen ke kë wël ba lueel. Ke wo biɛr number two, acïn kë wäc ëtënë. Anɔŋ kë wäc rɔt, adï ke wec rɔnda adï, ë dï cak piŋ. So, akënë, yen ke we wok tïŋ wok. Na bɛ jäl wën, ku ɛn ke lɔ kööl wäär, raan töŋ cath kënë ɛn acï bɛ jäl. Ku biɛr wën ka cï jam ëtën, ë ka lueel nɔŋ wɛ̈t däŋ cï rɔt thiaan. So, akënë, yen ke kë tɔ̈. Mal duɔ̈n ë lɔ, ku ba ja bɛ tïŋ, ye baŋ mal en piɛth wë, ka ba ja ŋot ke tiëŋ ke we pa, ke we kɔckuɔ. Ɛn acïn dït ba mar. Uncle bï atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n abï wɛ̈t dɛ bï lueel. Rin ke Bɛ̈nydït. Wek kamaan, wek cä ke muɔ̈th, wek cä ke loor. Ë raan jam ënë cɔl Bol Deŋ Riak. Ɛn Adhiɔ̈ɔ̈k. Ɛn Naar. Nɔŋ raan kuc a. Wään, Aliau. Kɔc wään lɔ ke dhii aŋa kuany keek. Yïn paan thɛɛr. Cï mat wën dɛ̈ raan ëtën aliu rin. Can an ke wun ye kënë, ku adan riääk miäk ku wɛɛn. Ku ka bäk ke lɔ tïŋ. Aliu rin ye lïn lɔ wënë. Kɛn yök rin na liu ca yök. An kuany kɔc ke dhïc lɛ̈k Majök, ku luɛɛl ana naŋ thiëdiäk, ke we ye kɔc ke dhïc aa ka. Aca cɔl dhorou. Ee, ka ken abï lɔ dhal, ku lɔ rɔt bï a dhïc ɛn lɔ tem nɔŋ ɛn. Ku ɛn ë kɔɔr ke thar bï ke tɔ̈u karou, ke thar aliu nɔŋ ɛn ëmën. Ë dhïc thamdan ë kön ɣɔn le wo jan ɣɔn ca we thiëdiäk lueel. Kë ca nyuɔ̈th ë kër thiëëk. Yïn paan thɛɛr nɔŋ ke kɔc muɔ̈m thaar dɛ̈t thiëëkic. Nɔm raan biɛr. Të wën jam wei, wën ë kɔ̈k ë nyan ka an cï biɛr. An adek ca thiöŋ nɔm ciɛɛl ëtën. Nɔŋ ca thiöŋ nɔm cï liit ëtën. Go cï yɔt thïn. Can na ya de kë looi yï ŋɛk yic, ke yïn lɔ ŋɛk, yïn lɔ ŋɛk kuɔi löm, ku raan ëbɛ̈n ënɔŋ të yen ka ke luɛɛl thïn. So, wën të tiɛɛn ë cï kan jam, luɛl amiɛɛu thiërrou, acï lɔ ya dak thïn. Tɛ̈n tïŋ, agut bï kɔc bï dhuk piny, amɛn wën, ka jɔkï bï tääu thïn ëmɛn aa ɣɔ̈k karou. Aa ɣɔ̈k karou ka cä wek bï jam, ku ka juëc awën, aake bï miit, aake bï looi. Can ë ye tïŋ arëk acï rɔt piŋ, bï we ba cɔɔt, 50 yic wala 60, bï we cɔɔt, liu, cïn të tɔ̈u en. 100,000 tëtï, ë wënde ë thiëŋ dït dɛ̈t. So, kë ya kɔɔr ba lueel, kɔc wään cä ke bɛ̈ɛ̈i, ke lui Majök, lɔŋden abï thök alë, tɔ̈ wecin. Raan tök acä looi wään aluel acï col cï looi, ku kɔc ke ŋuan aa ye döŋ. Ɛn aliu rin, ɛn raan ë thiëŋ dït tï miäk, të le ye looi. Kë bï awën, ee kë bɔ̈ bei anɔm wën akɔ̈u. Cuɔ paac ke piny ŋoot, guɔ rɔt jɔ̈ɔ̈r ku tääu alɛ̈th ku bɛ̈ɛ̈i wën ë wäthii. Alɔ bï yök ke kën kɔn cök. Të nyin cäk ë dööt, ë jɔ ya nyin ë ruääi, lakin nyin ë thiëëk ë lɔ wäär, bïn la wei gɔl guɔl yäär. Ku nyin cï dööt ëmɛn ë jakë looi, ë nyin ë ruääi. Yïn Anyaŋ, can ke yen aa nyin ë ruääi ë bä dollar mat thïn. Ku dollar ë mar wään piny, rin ke ke tɔ̈, aya diäk ku nuth ke liu ka den wään wään. Ku jɔ ya kec kënë këde, weŋ de da lok thok. Kakë ka röl lei, ku jɔ ya kër naar ya wäär. So kë kaar ba lueel, na ye raan yen ye cɔɔt, ke ka nɔŋ de thiin yïn piɔ̈u, yïn lui, kɛn tïŋ. So kënë aya lueel aya, ku ɛn cï bɛ̈n wën bï kënë thök ke atɔ̈ thïn. So Manyaŋ ëmɛn, ku ke lɔ gɔl wään ë guɔl yäär, ku yer ke thök de kën. Kë buk lɛɛr alë, yen ka bï a thökda. Wek bï kɔbër bï we bɛ yök, thaar cï wo lɔ jam. Kë cï lɔ döŋ alë le piny cuɔl, ee 20 million. Ka ba lɔ wau alë dhöl ë baai lɔŋdun, të bï en rɔt lɔ maar thïn. So thiëëk lɔŋ cï döŋ ëman, ee thiëëk lɔŋ de Majöŋ Makuɔl, kën aa lok thök. Kë cï ya thiëëk ɛn. Ee yen, acïn raan dɛ̈ bï bɛn jam, kë buk looi kaman abuk yiɛ̈n fursa. Bï ke lïn aa lok thok, bï ke la juiir ku bï ke bɛ caal. Aye raan bï jäl bɛ beer, ka bï jäl bɛ beer aa lok thok. Acïn raan bï ba jam. Luɔl agut go ke dan ɣɔn yï wo wɔ ba de dut ë col le wɔ kaŋ nïm ruɔric. Kadai Bul ya tɔŋ.